tarde va a recibirles va acompañar en el tiempo a Jodifobi Bamba equipa media salud que dejan en comisión con su hoyita a mana con esa saudí de acá ya normal se da sens democrático eh se da sens a malo telespectadores kamu tuh tahu Zulia Nusavier ya media salud ya Laura Kidane kita sekolah topik kuida kono ba feto ya service profesional no karya politika tamane dadakne ya ona ne sori kita ni kompanyera Kristina da kosong da kon saun mudar feto ya on saun mudar demokratik ya partai demokratik ya sesang dane kita se hal intermisa inklusif ho pergunta si ne mata se sei hato pada pus bele halo intervensi inklusi udah ya ya luar kita mana au hakarak hau ko pergunta simple sih karik mana bele konta mana ne karira profesional dua antene ya te data mana ne karira ne api de sedang mana halo dua antene dia ko brigada oportunidade ya sente contente teves te berhasil malu ya lo kerai kemana kita nih, kamu sekarang atau ba orang main sih lah itu, itu nih media news, anda bisa masuk malu hau atau kalau itu pernah kontak experience rumah, mudah kargo profesional, nemu sana sampai itu nih demo, maka involve yang ya politik, partai politik. Dia kita pertanyaan si premier nih demo, atau main hau, oh insa hau berkontak hal histori tuang, karena bahannya area profesional, hanya sampai itu nih hau sentuh orgullo. Nabi maka kamu dari partisipe proses desenvolvimento yang area profesional, lalu kamu ni karir profesional, kamu harus ada edukasi. Nabi kamu ni background ni edukasi duni tambah maikera sisi kamu ni student bah wasai ni bah duni kona duni bah area profesornya. Tentang kamu involve edukasi ni, primer kira kamu saya dari profesor. Sanggar hasu profesora né hau kris profesora ya dungin Indonesia ni tempo nah yo 86 pois continua mai tania depois de tania itania ah sim ida né hau continua ya edukasi tambah ida ten kata ka depois de 99 na maya na ida tama mai né e ma precisa lima ka tare unsa desenvolvimento hau lena né hala hala ilu ya area profesional di ba edukasi então ida né haliburang hamu tu ko kolegas profissionais professores sira a minha livre mal ou ensa a dia a escola fatin ser bem mas depois de setembro negro né lá então a minha livre mal a dia condição escola minha a livre labar sira a ho voluntariamente vou de hanori labar sira a condição né bem mas a frágil aí batida mas desde a rasca buca livro se eu mãe ser né buka au para dara pali lona buka lona tau ya rai hari baru profesor sira nabe maka ami hamutu kantau ku aconselho handoring voluntariamente pelo menos ia fulan gira nelara né que na hukes né tá voluntariamente depois administrativamente a escola morisona começa administrativamente e aí tem a liderança da educação começa né então tá começa retang na be subsídio doang na be tempo na be a um taier de tempo que era só de harena quando o gira hare a é mal bem antigo a mim bem rama quando moço mais que lavar fonte mas para quando né hakara kona mos be hansa ida hansa sai kampu de trabalho basira ma ida me sira kare invest ya ne pero de ajuda tamba situasang na ba quase em Indonesia ma sai professor bara kliu ya momento na ba anta depois de ida ne setembro negro quando ida ne referendo ne ma ba hoto na tong timor wan sakar ko sira hamri ho voluntariamente sira ba ba sira sira karak ba ajuda hamri ne ba então harei ho ami sira ma antigo e experiência na ba ya então sira ko te haba diretor da escola sirve de haba diretora de escola durante tinha hito hau que se de 2000 né por mais torre 2007 hau paran han carreira han ser diretora né hau paran carreira han ser diretora depois tama fil fal mai abran já fala hau mai fale serviço han ser administração já e educação saia na hanessa chefe secção e de momento na ba serviço e área ensino né depois de né havia tan cargo fiar tan tamba haremos uma experiência de serviço balo então retan fiarana ia 2016 hau assumi cargo hanesan
diretora da educação, por 2021. Então, né, área profissional, né? Estou 2021. Evolui, né? Evolui. A experiência também também contribuiu lá na área profissional, né? Então, Areba, 2021, está tendo cargo, lá sai, já não sei, e tem recursos, né? Ah, esse está um balo, oportunidade para lá, colega Ciracelo, então, Aura Mata, 2021, em dezembro, 2022, fica para mais, é serviço, também, e a área de administração, né? Então, Aura Mata, é regime geral, lá sai nessa professora, né? Fica para mais regime geral e administração, então, dada para lá, serviço de administração município, sai Janessa, a chefe de departamento, barra direção formida, tuir decreto lei número 3/2016, o Aimira assume cargo em 2016, né? Tama que era só na política, a governo Nian Lebema, que é decreto lei número 3/2016, né? E está faseadamente entrega programa Balo Bahia município, então tá, a AMI tuta, a tutela diretamente Bahia administração municipal. Lebema que lidera o administrador, município aí eu, não lidera o senhor administrador. Alisson, sai uma manobra nela super fácil, né? Difícil. Mas ve, cari, a companheira pela conta do ano, durante desde que tinha andar no professora, o sistema de influência, depois continua manipulando, então continua dar a halal na carreira aí também. Mas ini obstakulu no proses saya dah makita hetan doang teritanya kemar ya setor di pasal. Ya kan sehari saya manuring nih, hari saya manuring nih ya obstakulu itu sempre hetan. Tapi itu limitasi sama fasilitas sih nih. Ita limita samba facilidade, depois em momento do ba ia transição ona. Na bema que moço se transição, na bema que labare se na bema em momento do ba se ia transição do se língua indonésia. Maiona e itania transição ano usa na língua teto no itania língua oficial maka língua portuguesa então é transição grande mesmo que sai dificuldade já mostra ba professor sira não mostra ba aluno sira mesmo que está no né dificuldade né bem barreira de tarjeta mas é a momento não é até por na fase de formação então professor sira cara na coi para hacar para estar no em mano sira então é isso tem de ter formação né então momento não é depois livro sira bem mostra que tarjeta não sai tudo para ter momento pois começa mais um então tá e a situação melhor não tá a ser ideal pois então menos também menos professor beleza mas que a Alessa cargo tá diretora né menos então se professor área técnica será matemática inglês língua portuguesa então nessa situação mas graças também aí eu ia na fat ia mais professor se não bem muito antigo além de parte de desafio parte de desafio mas de parte progresso de novo é a mana atingir é a mana netnar balu mau mana semua ya area di pasal. Saya dah mak kita tinggi progresu saya dah mak. Progresu ini dari infrastruktur. Oh ini dah kuliah mencuba primera fase. Kata kita mai horai rahun, kita mai holon, kita mai siapa pun. Atinggi kata konsep identifika. Fati di sekolah memang holon. Konsep halo konstruksi fon, nih halo konstruksi halo rehabilitasi, nih halo konstruksi fon. Nih atinggi menter memang kita atinggi dia. Depois kita mau saya tentang professor sira na bem professor sira na bem maca sirva ter formação e depois professor sira reta formação na bem mas então por exemplo minha área matemática mas minha conhecimento na tão minha física formação física e taruca banta um minha atingimento que atac minha escola na rasi beleza professor matemática bem minha dupla beleza no rumo física e bem minha relação ao caso companheira observação ida diga o assunto feito já era igual mana masalah benar ya musib mana yang saya rasa bulan ini misal fetoni apa kesbasaun ya proses resolumen tu jika ho fetoni partis besar atau apalagi sejam rumah ia nivel susah enggak orang besar wajib musma mana yang saya rasa ini feto ia ona border kah ia ona kepiasa usi susah usira orang susira atau apalagi sejam rumah ia ya proses siapa tu decision ya decision bila konstruksi log proses resolumen tu nasional tu mana yang saya rasa unik dia alain dia hanya saya emak area profesional ia area edukasi hamus saya hanya presiden di asosiasi yang feto potensial yang munisipi leu ne feto potensial munisipi leu hamu kedas ia momen tu nabi emak halo konsultasi yang buat itu hari kontribusi ke bah proses sudah 2000 itu nepa pilih bah 2011 e 2030. Sim. Né? E temos também, né? Então, a organização, moço, que é assim, agora.
Se hawa karari observação geral, né? Ah, e tempo na ba, memang menos, né? Menos. Mas agora está atletica atinge 50% de tracto. Também está atletica atinge, também está cara que pulia quando está cara hare que feito né bele dune foi decisão que lá. E em termos de instituição, e em termos de família, e em termos de comunidade, meita precisa de nemes, e mas Rusi asosiasaun nerasi ka rusi hanesang feto idamos encoraja barak encoraja feto maluk sira di rusi formasaun encoraja sira atuensa sira mos bele brani para maitu formasaun sira para sira kuin hasa sira ne konhecimento uensa partisipasaun feto tamba ita hare kata ki situasaun difisil ba atinji ita ne ukungane feto ne kontribusaun makasa na usama tamba ba desenvolvimento ita tende tau ne ita tende tau o tende ligo sistema patriarkal tamba ia familia bo tene. Mas veja agora que depois de ter formação, você né, a tua atleta de 50% de será o que está. Também há nesse aí leu, há foi nesse suco feito lima de, né, que tá durante luta ba feito ninha, já lima. Mas veja chefe aldeia, há me momento na ba, há me chefe aldeia, chefe a desculpa, chefe suco hard, feito hard, chefe aldeia lima muito feito sim, mas tá mana é líder, líder local, ser líder local, ser agora aumenta tang para substituir aumenta tang né, kata que hatu kata que ita ne esforço, mesmo que haré o total se suco ne bem mas que leu 33 se dá cobre 30% tuir a organização feito ne luta, a organização feito Timor Tomba ne luta, a tua cara kata pelo menos quota 30% né, Laos e Hadet e a área política sira mas área sira de instituição sira né foi decisão primeiro foi ter mesmo significa que a presidência tem que lutar na parte do setor de participação luta na parte da vida política em qualquer área importante sira tu fala decisão lá sim ao cara isso itu assuntos liga ho mana ni a carreira política depois de ter restaurado a independência em 2002 musu partido histórico sira o partido Lubukida o líder resistência Lubukida memang existe a partido ini mai be mana companheira forte de sejam política por firme hamutu ko partido democrático nebe ke partido democrático mai ho disebut dengan partido jasional saida mak motiva companheira atu hamutu ko tene companheira sira companheira sira iha a partido democrático diferencia saida mo único no diferente ya ba partido democrático partido social que tiene rainda e aqui te colia con ba partido geração fun né te colia con tambi tare partido histórico sir significa sirahu siramos mas geração fun mas bem sirhalo buat barak lu bukirano hodi tomai tomai situasaun dan bem kita atinji hodi ba bakar pal ukung ne ya momento ne bem ka partido democrático mos então sira mo motiva mai hau atu hari kata ya hane observasaun geral hane observasaun geral kata ya situasaun ne bem difisil ita ne juventude lu bukida ne bem ka sira po sira ne ang ba luta hodi liberta patria ne ne sira atu kata geração histórico sira sira hal uluk po so sira ne jovem não sira bem continuar mais toda hora se bem existente então geração sira fomos sira luta e situação bem mas difícil los lá hoje ia os ia de Timor mas fora o si a e Timor né bem mas ia é mas ser ia itania be adversário que itania be nem ia let mas sira consegue ainda né tá tudo que se situação de difícil né a tu liberta pátria sira consegue né significa sira vontade a tua cara com de preenche desenvolvimento o anhira ita liberta ita de pátria ita cara kata tu liberta ter povo ne li husi danta ne se sira momento ne sira bele ona usama ge ukung ada sela belanta hawa cara ne hawa cara ta mane dina pronto hawa cara ne hawa ne obisi ni ba cara kata hari o insa jovem sira ne ho situasaun ne sira ho sira ne matene na be maka na ton ho sira ne brani ne be mak sira halo ho sira ne vontade ne be maka sira iha ho sira ne komitmento den be mak sira halo então how dia how oferece how mo oferece a minha com partido democrático né moço e aí leu retang convite how lá retang how ne cabe no momento no ba hanesan diretor da educação e na ba convida de diretor sira marca presença how ti han cabe ba how ti han cabe ba how rasik mate tene how hakara kola parte partido democrático então mira né how
taman ini ho hal ni hanoi dan seorang kata hari observasi general musi story dan dia jawab sih halon barai dan sini kita tak mana ni partisipasi ni part involve part demokratik ni layak mai dah mak mai obriga layak mai dah mak mai dada mai be ho ontade ho mana ni analisa ba situasi ba part demokratik ni lalau kata parti demokratik ni parti nasional nasional liderasa parti demokratik ni mai si emergency situasi okupasi kolonialista Indonesia ya itu ya right now. Aku karena khusus saya dah mak mana kompanya Hanoi atau Miami Bafeto Timor lili Bafeto Demokratik tu organisasi militer demokratik ya parti demokratik Bafeto saya dah mak kita ini ekspektasi bahwa ini OMD organisasi militer demokratik bela halo para depus bela desenvolve no duro participação feito e a vida política rodeia no personalidade. Dia, tam, cara que a colia conaba participação feito e a vida política, nem tem a constituição nem garante, né? E tem a constituição garante e a artigo 17 mas colia conaba igualdade feito romana, né? Igualdade de gênero, nem cata que mais feito romana, não mas e tem a artigo 46 mas colia participação é uma rotota que é uma coletiva, sira? Nebem mak bela kon demokratikamente, nih. Ita kan kuliah kono bahuku, itu kuliah kono bah demokrasia. Ita nih konstitusi rasa garanti, nih. Ita konstitusi garanti. Entah. Ida nih saya ngasa base fundamental, ida. Para veto nih hari ida nih, nih. Veto in general hari ida nih. Entah. Hanya sam veto demokratik, ida. Kar meeting nafatin bertambah. Ita kuliah buat tuh, ita nih garanti alai. Selain for dalang, ono. Insa ita tu interpret alai nih. Ita atau interpret alai, perlu nih ita bela partisipade, partisipade. Além de lei inerente, ita ia namos a tratados internacionais, sira, nebema que ita ratifica ona negla, ita ratifica convenção internacional sidao, la bela halua, sidao ne hansam passaporte feito da nenia, para atu participa ia vida rototo, ne, ia área técnica, área produtiva, sira, namos ia vida política, sira, no, e ne ita ratifica, na, santam si ita ratifica, na, ita nia bel líder ukuna inser, ne, ita, qualquer partido político, namos, tadi kumpri bayi dan nenek, tadi kumpri bayi dan tang. Hanya sampai itu, hati hati dikata, bela itu yang matenik tu nabe, dan iya balance nih. Itu iya itu nih matenik tu, nih matenik scientifically nabe mak kita iya. Maybe itu hati nih katiti nih nasaun atau ukung nih. Itu precisamos iya iya politika nih. Politika nih mak kalau itu iya iya partidario, iya partidusira. Depois maka hahoris itu nih gubernur diusi diusi partidu politik. Antang. La bela husu ba feto hau da la bara sempre encoraje feto mal feto malu sira de liu ye feto partidos politikos la bela tau ko tinvolve ang na ba ita la presida kulia se hau ni hatu do ande kata hau brani ona ye oing misan feto mal se la bela la presida ita ten hatu do kata lia puang ne ma bi ta tudo ite na saung na be mit halu ne ne feto sira komesa hari ana ne feto komesa la final feto mos bela tambe situasaun difisil feto kontribuiona politika se ten hari da ne anta ia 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 situasaun difisil feto kontribuiona. Não sabe agora tu vai desenvolvimento e tu vai contribuir. E tu precisa, tu na parte, capacita. E tu precisa, mas tu capacita e tu nem raça e tu nem conhecimento, né? E área séria. Interessante ter esse princípio, o statement de uma companheira alerta. Há o cara que você pergunta e coloca específico para o partido, para o partido do partido. E eu, digamos, para a organização do partido. Kari kura te mana nga observasi ba partido demokratiko liliu ba organisasi militer demokratiko prinsipu siane kumpri ona kalai atu dulu veto demokratiko veto siraya munisipu utu utu nyeluwa ola parte organisasi militer demokratiko ne udi hetan potindare udi ejerse di siania papel siannya direitus sosio kultura dan politika dane di mana yo kumpainan yo sebab saung bulan kene majenus toh ya pontu dane bion dudu mas neneik dudu mas neneik neneik ne laud mai be pelo menos dudu ana mas neneik mas nela to nela to puli itene partido demokratiko nura partido geração fon geracional tende adapta situasaun dane
label konservatif kata feto ne label helet hari la hetang helede itu label dapur de label de ne label hari eta tempo ton empoderamento ne empoderamento feto ne tene precisa ia vida politika mo ita den duro namus ne dek tam ita reka tak ita kuliah laos OMD de laos organisasi de ita kar feto ne memang tentu de foti decisão ne kala amu to komal sir per foti decisão ita precisa se estrutura executiva ser ne ita precisa atur feto mo sena ba ne tambah lei ne garantia na kala lei ne tambah itu kuliah le eleitoral garanti bisa partido lokal ada apa itu tutup partido besar agora hele vontade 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 politik hitar partido larang ne duru nenek mes akar duru nenek ne tempo liwana acelera ona ba para itu berhalu hanesan ne dal i fe tu mus tene preparado ita fe ansang ami fe tu mus dalu bol kata tet kata buat tidak atau kapasitas tenang la posisi yang mesti kapasitas ita khusus politikamente politika mus tene kapasitas ne feta sira ia área técnico sira área sira mesmo que bel foto decisão mas feito assim mas tende empoderar ni ara assim para ser nem competeu mal nem ser nem tamba hal batur estrutura né hal bel batur rei né hal batur hal bel foto decisão hal tende domina buat balo hina ba hal ni ideia tende construtivo no ideia né bele be ser racional no bele simo né bele simo para kontribui bahwa di haburas partido ne rasik ne para ne aida ne maka partida partido tende na fatin empodera feto sira partido tende na fatin fo formasaun politika ba feto sira i feto politika rasik ke partido mos tende hakas an atu bele bele kapasita ne an parbane feto label bahwa kohe mama o kohe mamu hau bane bahwa hau ne kohe ne bene i feto barak agor feto demokratik hote ta sen feto demokratik na bena kono na hoko na kono na antam jene un esa politika pare vontade ne pronto to competi no ba ma partir man mal sir man mal ke partir lar mungkin hari ida ne na para la bela hate te kata ka a final te kuliah kono be igualdad de género kuliah kono be ne mis partir ras hari la hate ne ya karak hau karak foko itu anu o liga ho dada kuna itahe epoka politika e musim politik helare fulan ida ho balu fulan ya fulan ida ho balu asane ita atu tama ba kampain ho ba elisam parlamentar saida mak mana nia esperansa ba partido demokratik wa irak kwanu mana o het hetan konfensa utu ba uku saida mak mana nia esperansa ba partido demokratik diga ba fet interes feto ya de zonentu un sama feto nya parti de mortu bele bele dudu feto nya participasau y aspetu tu tu lumos y aspetu de pasau ya har kita bau kum ya ita kuliah ba aspetu to tu ne ita luta ba feto mas feto to tu at ba foti decisão y institucional institucional publiko sira ne precisa. Feto ve profissional sira área educação, área agricultura, área sene bene bem que sira e sira ministério, instituição sene, ita precisa de balança feto bene. Mas ita hatene kata fati seremos la cobre para hatam ten feto sira hote na ba o man sira hote na ba. Ita ya área área sene bene área produtiva. Anta ita precisa kata o ensa ita hakara kare kata participação feto ne, ita hakara koko atu halo ya program di diversificação ya vida ekonomia ba feto sira. Né? Então, feito la bela de antene ba fande tana, la bela usa be ita halo comércio de nebe maka halai ba comércio nebe maka ansa di angkari di ang comércio antigo sira ka, sira nebe ita kar goisa sira nebe maka comércio anti sira nebe tende acompanha globalização de ne. Anta precisa de treinamento sira nebe maka específico ba sira forma sa agora lá, ela mai be ita kar ka tak lá nebe maka agora lá ita kar continua lá li tampal para atur lá os na formação de sira sir tau ne vida prática na. Skill negócio ne tenia no acompanha tamita agora tamai Asia ne. Itla bel negócio de beira kita bahkar negócio, kita bahkar negócio de kata sini halo ni halo ni pisang goreng ini dan bem ni fine kita kata pisang goreng ini bem lo fan di dalam bem pang abrang jali utang ona ne pisang goreng ne buat ne bem dosis bem masih ne
Ita kar ka permis ni level ne falu la bele na pata sene. Nem ita bolo ita kar halo de verificação minha vida economia de liba feta sira para o insa acesso ba crédito e crédito não insa sira tu desenvolve sira minha sira ne. E ta me tare feto sira be ta mane vida be ne agora sira la la nos de hafu então kulia mare sene la ita kar ka to política mo sare dane. Antes ita haka tenera diversi sira be. Hau kara mana kompanyia fu mesajen ruma ba feto malusira no jovens joven fu mesajira liga ba festa demokrasi ba lisan parlamentar sam mesajen ma ka kompanyia ba fopra atu ba atrai joven feto fu mesajira hau ni kata partidu demokratik une partidu nasional partidu alternativa partidu da demak se ka tong ka estafeta di zolmi tu nasan ba futuro. Mesajen rumah itu nembak kanisan aku atrai tanya malu tanya malu join foto kinsasi. Biar lah. Oportunidad ini nih awak kata baru nana yang sira. Mesajen liliu ba joven seto no joven mana sira nih joven seto no joven mana sira. Itu agora tamalehnya tinan politiku. Tinan politik asih. Fulan politiku. Oras politiku. Itu atau bela tamaleh nih. Masih nih los fin dalida meta halo. Ita halo bebekona. Jovem sira balo foi mat primeira vez ba bala né hakara ato husu ba ita bo sira kata usa ita bo sira votos ne hodi dia ba partido na be mak barak ba be ten hare ba partido na be mak la os mai de tonia nini hanoi ida na be mak historicamente iha conta historia de la bele hanoi de to figura na be mak iha história ne importante sai a nesta referência de maita. Figura muito importante, saímos a nessa referência da maíra, mas bem, a cara que hareba programa ida na bem, maca a conaga baqueiras desenvolvimento ida nem. Então, isso vai jovem ser a labeletau, e tá bom ser a hare acompanha quando vai ir aí a campanha, será ita bom hare, tamba, e tá cara, e tempo de eleição, nem maca determina tinam lima pali mai. Mak kita foi halfa eleição durante agora é tempo de né batina lima né ita se halo desenvolvimento vai ter aí né hare é história de desenvolvimento na lima da liba na sanulu liba ita cara kata halo mudança da bem tempo agora 2023 ba oi ita cara halo mudança da bem significativo ita tama né área globalização então você vai jovem sira para na fati ba e centro votação ba tur votação. Tamba determina ita bota na estudos la bele liuba feto sira la bele hanoin kata kita bota na escola na ramata de ensino secundário ita cara hare programa de mesma fo vantagem para ba feto romana sira atu a bele desenvolve sir nia área e a setor todo para desenvolvimento tina lima ida ne então ida ne ma kar mensagem ida ne e ha cara especificamente liu ta ba mais partido democrático ha cara ta to ita bota roto kata. Hare ser ma Partido Democrático halo. Durante ne ita bote dalbara kulia kat Partido Democrático la halo tal Partido Democrático nunca ukung mesak. Ne? Partido Democrático la ukung mesak. Tambe dene Partido Democrático precisa força política ida ba geração fun. Partido todo geração fun ia lara mas Partido Democrático ne los emaret ma fun mai be ni partido ne fun. Mas bem, o partido bem mais rahor esses partidos históricos, sira. Deve ter tudo o partido histórico, ama sim, não figura de mim. Deve ter convido a bom, sira. Hare atitude, não bem, mas durante o Partido Democrático, halo, no, a presidente era assim, até que a juventude, sira, la bela hambre, que a tua se denega. E aí, tenha amam e denesori, barra tumfal, e ama se ele que denesori. Mas bem, o Partido Democrático, a cara que a tua culto ama ser, né? Mas bem, até ter tempo na para ita cara que se irmos precisa descansa. Então se ita bota hare da ne mahamutu hau feto democrática ita hili Partido Democrática ia dia 21 de maio tu ba Partido Democrático. Obrigada wain barana na cerita. Agradecer ida nama Nini Norohan usi entrevista inclusivo, tener programa junto a ne, y tener su mano falia de buscelo o orador celo, o asunto celo, de un marco de cultura y a tiempo de magnetic, a mí se sabe si te puedo decir ya, cuidado.